Iqnan khawf, yawqghaq yawqnavluf jawr-eu aqdui aqkaqzaq maernmr deuq naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer uqduq tanqlar ma lawr. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae, tiqnui khof 2021 khof, January bala-anr nae danqbae-awr arsaq saq-eu December bala keuvlar shaw mya lawr. 2021 khof, tiqnui khof-aq, khof oe jir-eu aryamq khawf keuvlar-euq mirnae, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-awr nae, khof oe-euq lafkhoer aqdui yawdaef daef-eu, aqjox-aer yadaef-eu garkawv, aqjox-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu garkawv, iqnan aqdui parpaq-aer ghae-eu jeq-euq garkawv, aqdui yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu uqtaf, tiq ghaq-anr tirghaq ghaq bifnaeq mawf mir-a. Zagaq-eu deuq yawqghaq yawqnavluf khawf, jeular ngae aqdui nae mr-euq, shar-euq, maeq-eu tmr-euq, maqmuiq-eu jeq jav yaf-euq ngeur law nar, iqnan aqdui Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu deuq-anr ghoe-awr nae, aqdui yagaq-eu baqdanae yawqghaq yawqnavluf nuima yawshuif parkar-eu laer cawqcawq-eu jeq khawf pyeuf ma lawr. Teumirnae tiqnui khof, 2021 khof aryamq heu-euq lafkhoer, tanrlav bala siq-anr aqdui tiqkawv lof-aer joer-awr nae, iqnan December maqngeur nar ธันวา 13 byanlar ngaq-aer lawr bala-eu siq-aq. Teumirnae khof yawoer dzeur-ir mir-a laer yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq taf-awr ghaq yurgeuf kar-eu. Khof yawoer dzeur-ir aryamq heu-euq lafkhoer iqnan aqduimaf-anr ghaq heulof bifnaeq mawfnya. Yawoer laer aer-eu jeq-aq, geuf-eu jeq jav-eu lof-aer maqgeuf-eu jeq khawf jav mae. Khoerlof-aer durni, aqdui nae mr-euq yawmuiq jeq jav-eu lof-aer maqmuiq-eu jeq khawf jav yaf mae. Yawbae tiqdawq-eu lafkhoer, tiqcaev-euq lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawoer maqmuiq-eu jav-eu lof-aer yawmuiq jeq khawf jav-awr, mr-euq yawmuiq jeq jav-eu lof-aer maqmuiq-eu jeq khawf jav-eu mir-aer, aqdui nae mr-euq maqmuiq-eu jeq khoerdeuq-anr aqdui myawq yawoer deuq maqzmq-eu deuq-anr biqdzae-eu lof-aer, maqgeuf-eu jeq-anr aqdui biqdzae yaf kar-eu laer khoerlof-aer cawqcawq mawf nya. Myawq yawmuiq deuq-anr aqdui maqbiqdzae ni jeq hmq taq-eu lof-aer, aqdui nae mr-euq yawmuiq jeq maqmr byan-eu jeq-anr maqbyaerdzae ni khawf, mrbyan-eu gharduq tiqpov ghaq shardav-eu awr nae laejae paq-aer ghae aryamq pyeuf mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer-euq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, khof oer-euq lafkhoer aqdui jawrluf ngae, oeqdawq-eu lafkhoer ardanqbae-eu yawbae tiqdawq-aq, nawr aqcawq-anr aqjox-aer mrnaeq yaf le laer aer-eu garkawv, nyiqdawq tiqdawq, nawr dawq aqjox-aer ngaeqnaeq yaf le aqcawq-anr, 2021 khof-eu lafkhoer, smrdawq tiqdawq, nawr yawdaef daef-eu, ngar yawdaef daef-eu, aqjox-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq le. Oeqdawq tiqdawq, nawq-euq yawfjir hawr-eu nawqpaeq-eu zaq maqngeur nar, nawq-euq pudae lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aqjox-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-euq le laer bi sharnoeq mawf nya. Teumirnae mirtsaq khoertav aqdui yawdaef daefluf-eu aryamq heu-euq lafkhoer, yawmuiq jeq jav-eu lof-aer maqmuiq-eu jeq khawf jav-awr, maqmuiq-eu jeq jav-eu lof-aer yawmuiq jeq khawf jav-eu baqdanae, aqdui yawdaef daef-eu-aq, dawqtawvluf muiqjir-eu lawnmr-aq maqngeur-a. Maqmuiq-eu jeq khawf jav yaf-eu mirnae, iqnan aqdui aqjox-aer janrpaq nga, aqjox mrpaq nga, aqdui-euq yawf-eu yawkaq aqjox-aer pyeuf yaf-euq nga. Maqngeur nar, aqdui-euq tiqpu tiqdae-euq lafkhoer aqdui aqjox-aer pyeuf yaf nya, aqdui aqcawq-anr aqjox-aer mrnaeq yaf-euq nya, yawmuiq jeq mrnaeq-euq nya lor. Maqngeur nar, yawdoer jeq mrnaeq yaf-euq nya lor. Aqdui dawq ngaeq-eu aqjox-aer ngaeqnaeq nya. 2021 khof aryamq heu-euq lafkhoer, aryamq myanrlar-euq mirnae, bala 12 siq-anr keuvni aqdui yawdaef yadaef laf-euq mirnae, teumirnae aqdui yawdaef daef-eu laer aer-eu jeq-aq, yawmuiq mrnya taef-aer mr-euq maqngeur. Aqdui nae daefdzeur jawrdzeur zaq-eu garkawv deuq-anr khawf aqdui sharnoeq kar-eu. Jarlif-eu dawqkawq heudeuq aqgeu gar aertaq nga laer aernar, Gawrlawrsaer-euq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 8-eu lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Nuima paer-eu, nuidav dav-eu, aqcawq-anr yawdoer janrmawf-eu, heudeuq-anr nymr-anr byaercaev caev-awq. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeqdav-euq jeq, nawmaf-euq khaqmae-anr taqpar bidov lar. Haeqsher, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aertaq-euq teumirnae, aqdui nae dawq ngaeq-eu, aqdui cawq mrnaeq sharnaeq yaf-eu, aqdui nae daefdzeur jawrdzeur yaf-eu, aqdui-euq yawfjir-euq lafkhoer aqjox-aer pyeufdzeur yaf-eu, aqdui tiqpu tiqdae-euq lafkhoer aqjox-aer pyeufdzeur yaf-euq garkawv, iqnan aqdui sharnoeq ngae, yawbae tiqdawq lafkhoer aer-eu, nuima paer-eu, nuidav dav-eu, nyiqdawq tiqdawq, aqcawq-anr yawdoer janrnaeq mawf-eu nuima anr-euq, heudeuq-anr maeqhu paw maqpar yurghae ni, nymq-mr nae byaercaev caev-awq. Aqcawq-anr dawqdoer ngaeqdav-euq jeq nawmaf-euq khaqmae-anr taqpar bidov lar. Maeqhu paw daef davlef-eu aryamq-euq lafkhoer, de teumirnae heu-aq iqnan aqduimaf nuima-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar noeq-awr, iqnan aqduimaf mrpaq-aer ghae-eu, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawq-eu maeqnan aqduimaf cantae paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae gaq yaeq nyir deuq-or, haeq Jarlif-eu dawqkawq aqdui-anr maeqhu paw dzeurlar ngae aqdui nae mrtaq yaf-eu khoerdeuq-anr aqdui iqbax yapyaeq yaf nga. 2021 khof-eu lafkhoer, teumirnae de 2021 khof-eu lafkhoer aqdui nae mr-euq maqmuiq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq ghawqmyani jav-eu mirnae, heudeuq dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq nae aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr bipyaeq naeq-awr, aqdui tiqpu tiqdae maqngeur nar, aqdui-euq cawqdeuq naeq-aer maqngeur nar, yawqha-euq nymr jir naeq-aer, yawqha-euq miqzaq zaqdeuq naeq-aer aqjox-aer yawshuif shuif laer daef davlef paq nga laer aer-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aertaq mae. Teumirnae nuidav dav-eu jeq, nuima paer-eu jeq, dawq yawdoer ngaeq yaf-eu jeq, aqcawq-anr yawdoer janrnaeq mawf-eu, nuima nar yaf-eu heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui khof yawoer-euq lafkhoer byaerdzae yaf kar-euq. Aqdui dzeurlar ngae, aqdui aqkaq-eu dawq nae ya aer nar, aqdui-aq dzeurlar ngae, aqkaq-eu dawqdaq heulof jav, paerlar dawqmuiq maqtmr, maeflar jakuir maqdzaq-a. Aerkhawf, dzeur yaf-euq iqbax deuq-anr aqdui aerdov-awr tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Nymq-mr aryamq tsaq mae. Paerlar nar dawqmuiq tiqghaq maqtmr-a. Maeflar nya laer-aq, jakuir tiqghaq-iq maqdzaq nya. Maeflar nga laer-aq, jar yawkuir taef-aer maqjav-eu beu. Paerlar-euq mirnae dawq yawmuiq maqngaeq-eu beu. Aqduimaf tov-aer mae-awr nae, ngaq-anr nuima paerlar nar aqcawq-anr maqdur nya de laer-a. Nuima paerlar nae aqcawq-anr maqdur-a. Aerlawq, paerlar-euq mirnae aqcawq-anr maqdur-a, dawq yawdoer ngaeq mawf-a. Aerlawq, aqcawq-anr ghaqler-eu dawq, aqcawq-anr aqjox janr nae janrghaq nya nga, aqjox ngaeq-awr nae ngaeqbaeq nya nga laer, iqnan aqduimaf heulof-aer ngaeq mae. Teumirnae de, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 8 hawr 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq, aqdui-aq, aqcawq-anr ngaeq-awr ngaeqbaeq-awr, yawqha-euq yawmuiq jeq taef-aer geufmawf-eu nuima arjaev anr-a tsawrhaqzaq. Aerkhawf, 1 Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8, 9 lafkhoer aertaq-euq, aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Yawnyir 9-eu lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu dawq-anr zif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr jaenaeq laf taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif lafkhoer sharnoeq-awr sher. Teumirnae, aqdui aqcawq-anr aqjox janrnaeq yaf-eu, aqcawq-anr aqjox-aer ngaeqnaeq yaf-eu, aqdui aqjox-aer daefdzeur jawrdzeur yaf-eu, aqdui-euq yawfjir, aqdui-euq miqzaq zaqdeuq-anr aqjox-aer ngaeqnaeq yaf-eu, hawr-eu aqdui-euq tiqpu tiqdae-euq lafkhoer jawrluf-eu, aqdui-euq tsawrhaq deuq-anr, aqdui-euq puzaq daeyaq deuq-anr aqjox-aer ngaeqnaeq yaf-eu khawf, de hae, iqnymr khof oer jir lar-eu mirnae, aryamq tsaq mae, aryamq tsaq mae. Teumirnae, aqdui-aq iqbax maqanr laer yawqha-anr yawqha taqnoeq. Aqdui-aq iqbax anr-eu tsawrhaq ma, iqbax anr ma laer aernar, de, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf, Jarlif dawqkawq khoer aqdui iqbax maqanr laer aernar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf-aq maqmuiq-a, jaqmyawf-aq yawlaeq dovlar, jaqmyawf-aq maershuir khawf pyeuf nya. Teumirnae jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaer-awr, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq bidov lar kar-euq maeqhu paw le-eu aryamq-anr. Teumirnae haeq iqnan iqnymr aryamq tsaq mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer teumirnae aqdui iqbax maqanr laer aer nar, yawqha yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aerkhawf, aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, ngar iqbax anr mir-a Miqyaer-or, ngamaf iqbax anr-eu mir-a. Teumirnae yawqha-euq cawq yawkaq ngaeqlaeq taq-eu, tmrca taq-eu, yawqha-euq miqsawrzaq yawkaq ngaeqlaeq tmrca taq-eu jeq-anr khawf, nawqpaeqzaq iqbax jadov-awr, iqbax pyaeq-awq. Miqyaer sarjax zif mae. Aqdui-anr bae-euq Miqyaer-aq, sarjax zif mae. Aqyawf sarjax zif-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr aqyawf tsiqshawr naeqlaf mae. Teumirnae, gaq-eu aqnyir deuq-or, haeqsher, jaqmyawf myawf-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq maqdov lar nya. Zaftaq-eu jeq-aq, maqbymq dovlar ni, maqnar maqkhav khavler taq-euq gar dur-awr, pyeufdov lar ngae-aq, shirgar keuvler taq-euq maqnar-anr dur mae. Iqnymr ghawqmya ghaq marle maqngeur nar geqshaq-aer lawq nar-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf-aq, ardanq bae ngae, hoyar ir-euq khawf maqpov mawrnya. Teumirnae, arsaq saqlar ngae, aqjeq pyeuflar nga laer aer nar, maqnar khoer maqbymq dovlar ni, maqkhav khavler taq-awr nae jav-eu khoer pyeufdov lar ngae, maqpur maqsiq cawqpav lar-eu lof-aer tiqpov taef-aer pyeuflar-awr nae, tiqpov taef-aer pyeuflar-awr nae, tsawrhaqzaq ghawqmyani shirler luf mae. Haeq aqdui-euq iqbax zaftaq-eu jeq aqdui maqaer dov nar, tiqnan keuvle ngae-aq, maqpur maqsiq cawqpav lar-eu lof-aer, aqdui-euq yawlaeq jeq dovlar-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer maqjawr taf nya, tiqkawv lof-aer maqjawr joer nya. Ghawqmya pov shaqlar-eu garma danlar mae. Teumirnae uqshoe tiq Yorhaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqdui-aq iqbax maqanr laer aer nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqdui iqbax anr-eu ngeur ma laer Miqyaer-euq maeqshi aqdui aerdov naeq nar, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr pyeuf-awr sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-awr, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, aqdui nae mrlaeq mrca taq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqyawf tsiqshawr naeqlaf mae. Teumirnae yawlaeq jeq-anr aqdui aerdov nar, iqbax maqpar anr-aer pyaeqjir-euq mirnae jawrshar zalar-eu mae. Yawlaeq maqpar jav, yawca maqpar jav-eu mirnae, aqdui nae mr-euq yawlaeq jeq, aqdui-euq cawq yawkaq ngaeqlaeq taq-eu jeq, aqdui-euq cawq yawkaq dawqdoer ngaeqtaq-eu jeq dawqtawvluf-anr aqdui aerdov ngae, nuima shar mae. Maqngeur nar, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer maqshar-eu jeq jav nya. Maqshar-eu jeq jav nya. Teumirnae, yawlaeq jeq-anr aqdui aerdov-awr, aqdui nae mrlaeq taq-eu tsawrhaq deuq-anr aqdui iqbax jadov naeq-awr, Miqyaer-euq maeqshi haeq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf-awr, Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Teumirnae de, maqzmq nya-eu myawq yawoer bidzae-eu lof-aer, nuima yawoer khoer-anr byaerdzae yaf-awq. Maqmuiq-eu maqzmq nya-eu myawq yawoer-anr byaerdzae yaf-eu lof-aer, nuima yawoer khoerdeuq-anr aqdui byaerdzae yaf kar-euq. 2021 khof, ghawqmyanrni maqpar jav nga. Iqnan 13 byanlar-euq mirnae, heusiq 31, aerlawq, arsaq saq-eu arnan khawf keuvlar nga. Teumirnae, maqzmq nya-eu myawq yawoer deuq aqdui bidzae-eu lof-aer, nuima yawoer khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui bidzae yaf kar-euq. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 22 lafkhoer heulof-aer aertaq. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 22 lafkhoer aertaq-eu, nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoerkhmq-anr laejae-awq. Nawq-anr garma bidaef banq-eu jeq-anr mrmawf-eu nuikhanr javni, nawq-anr maershuir shuir-eu yawdaef daef-eu yawoer khoerkhmq-anr laejae-awq. Aqdui yawdaef daef-eu, aqdui-anr bidaef banq-eu, aqdui-euq nuima-euq lafkhoer nuinoeq yawoer nuikhanr jav-eu khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqdui byaerdzae yaf kar-euq. Byaerdzae yaf kar-euq. Heudeuq dawqtawvluf-anr aqdui byaerdzae yaf-awr, aqdui yawdaef daef-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer pardaef davlef kar-eu. Iqnan aqdui khof yaw-aer-euq lafkhoer byaerdzae jir yaf paq-aer ghae-eu jeq, byaerdzae jir yaf paq-aer ghae-eu jeq, aqdui maqbyaerdzae jir yaf nar, maeqhu paw aqdui yawdaef daef davlef-eu, aqdui pu tsov davlef-eu, aqdui zawf teq-eu nuima tiqjawr-ir sharduq maqjav. Teumirnae iqnan aqdui khof yaw-oer-euq lafkhoer byaerdzae jir yaf paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf-anr byaer-awq. Khof yawshuif-eu lafkhoer taqpar yur-anr ghae. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq-eu garkawv deuq khof yawshuif-eu lafkhoer aqdui yur-anr ghae-awr pardaef nar, garkawv tiqjawr-ir maqjir ler nya. Heugar jav yaf-euq yaw-oer khoer, khof yawshuif-anr yur-anr ghae-awr aqdui daef ngae, nuima maqshar-eu jeq aqdui-euq lafkhoer yur-anr ghae ngae, tiqpawf-iq daefmuiq-eu jeq maqjav. Aqmyanluf nuima nar nar-aer, tiqghaq tirghaq myavhaw maqcawq mawf-aer, aqdui yawdaef daef daef le ngae, nuima sharduq maqjav. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, aqdui yawlaeq jeq-anr aerdov jir-awr, yawtsaq jeq-anr ngaeqdov tmrdov jir-awr, aqdui-euq yawkaq haeq laer ma de laer aqdui iqbax pyaeq ghaq ngae, Miqyaer aqduimaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ghaq tsiqshawr naeqlaf-awr, aqduimaf nae mrlaeq taq-eu jeq-anr pyaeqnaeq laf-awr, aqdui khawf tiqkawv lof-aer cawqcawq davlef nya mae. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 31 32, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq maqaer, nuima nymr-euq jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, byaerdzae jir-awq. Aqcawq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr bi-eu jeq taqpar mr. Aqcawq-anr nuima nar-euq jeq maqaer, nuima nymr-eu maqaer, nuima paer-eu maqaer, aqdui nuima yawnymr-a. Aqdui nuima maqmanr-a. Nuima manr-eu laer aernar, Morseq-anr noeqmawr nya-aer lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuq-awr nae dovlar ngae, Morseq-anr Irjirtuv-euq mirkhanq-anr nae dovlar-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnavni daeq-eu khawf, Morseq-aq nuima ghawqmanrni taq-awr nae, aqyawfmaf-anr yawmuiq paq-aer ngaeqghae naeq mae. Teumirnae, iqnan haeq aqdui maernmr aqgeu gar jawr-eu khawf, aer ma, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq maqaer, nuima nymr-eu jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, byaerdzae jir-awr, aqcawq-anr yaqkhaer yaq-eu jeq hawr-eu, aqcawq-anr bi-eu jeq taqpar mr. 32-eu lafkhoer aertaq-euq, Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-awq. Tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-awq. Haeq heu-aq, iqnan aqdui Kalizaq deuq maqaer, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq maqaer, yawqghaq yawqnavluf mrpaq-aer ghae-eu gar tiq hmq pyeuf mae. Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer Yeqsur Kali-anr nae yamawr mae. Yeqsur Kali aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq nuima tiqbyan ni anr-eu baqdanae, iqnan aqduimaf yawlaeq arnavni jav-euq khawf, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Yeqsur Kali-euq baoq baqdanae, teumirnae, gaqyaeq nyir deuq-or, dzeur yaf ngae, aqdui aqcawq-anr yawlaeq ngaeqtaq-eu jeq jav-awr, aqcawq-anr yawdoer mrnaeq taq-eu jeq jav-awr, aqcawq yawmuiq jeq geufmawf ngae, aqdui dawqdoer ngaeqnaeq-eu jeq jav-euq lawr khawf, aqdui iqbax pyaeq-awr nae tiqkawv lof-aer Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefdav jawrdav lef kar-euq dzeur yaf-eu de yawoer khoerdeuq maqmuiq-eu jeq-anr aqdui byaerdzae-awq. Dzeur yaf-euq maqmuiq-eu jeq-anr aqdui byaerdzae-awq. Yawmuiq jeq-anr aqdui maqmr jir yaf nar, khofshuif-eu lafkhoer aqdui pamr dav kar-euq. Dzeur yaf-euq yawlaeq jeq-anr aqdui byaerdzae-awr, maeqhu paw le-eu aryamq lafkhoer yawmuiq jeq-anr aqdui mr-awq. Dzeur yaf-euq ngaeq-eu tmr-eu maqtsaq-eu jeq-anr aqdui byaerdzae yaf-awr, maeqhu paw daef davlef-eu aryamq lafkhoer aqcawq loq-eu jeq-anr, gardanr coeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer ngaeqnaeq tmrnaeq-awq laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae aryamq lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar-euq jeq pyeuf ma. Arlawq, yagaq-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma.